Der preußische Kellner möcht weiter studieren und liefert auf der Uni en überspannten Entwurf für a Haus an. Aber weil er a Versager is, fallt er glei wieder durch. Drauf schmeißt er sei Studi glei wieder hie und zerkriegt sich mit sein Vadern und verbrennt den Entwurf in einem Lagerfeuer mit Sascha. Der Chris schenkt seiner Gspuse a Kaffeetass, wo mer eam als a Nackerter sieht, weil's heiß werd. Die werd aber verwechselt und schließlich kriegt's der Pfarrer in die Händ. D'Lansinger dernt ewig lang hin und her, was für en Christbaum dass se vor der Kirche aufstellen sollen. Schließlich werd's a recht a kleins Bammerl samt die Wurzeln und mit Glaskugeln dro, wo se ihnen die Wunschzetteln einidern. Fürs Schulfest möcht Uschi ebbs auf der Blockflöten spulen. Aber beim Einstudieren spult's allweil so schwar daneben, dass der Horn von alle derbleckt werd. Drum möcht's nachher statt den mit sein Alten en Tanz aufführen. Die Karren hintern Berli sein Bulldog benzen allweil recht, dass er gschwinder fahren sollt. Er lasst sich aber Zeit und hängt dafür lustige Sprich hintauffe. Der Patrick schickt sein Vadern a kitschige Nicolo-Figur, wo singt. Der Krach lasst sich aber nimmer ausschalten und drum schmeißt's der Rolli in Dreck eine. Der Pfarrer fischt's aber wieder außer und nimmt's mit heim. Der Margot sei Schwester sollt ihrer en Trauzeugen mache, samt dem, dass er a rechte Zwiderwurzen is und ihrer ihren Hochzeiter ausreden möcht.